Diyos marahay na aga po sa saindo gabos. Pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo na sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atinder kang banal na misa, paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit nin cellphone, pagpicture o pag-text kung bako man importante. Urog na sa laog kang Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ni Santa Misa. Diyos mabalos po. Sa satuyang mga pamibi, isabay manyato ang mga minasunod na intensyones. Pasasalamat. Dulot ni Bong and Jinga Payaw and family, ni Gemma Nalcama and family, ni Irving Nolial, ni Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family, for guidance, protection, and blessing. Dulot ni Marites Baco and Rian Ante. For the 7th birthday of Kian Angelo Portubes. Dulot ni Maria Fe Portabes. In honor of the Divine Mercy, dulot kan Lauta family. Pasasalamat man ni Roderick Elmes de Lavin, ni Rosemary Asiado and family, ni Mr. and Mrs. Teotimo and Lubiano Jr. and family, ni Leo and Cynthia Ramos, ni Socorro Diona, as ni Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family. Special na mga kagadan for Andrea Alaba, kan Alaba family, for success in physician licensure exam of Francia Ramirez, dulot kan Ramirez family, for successful review and to pass the architecture board exam of my son, dulot ni Mr. and Mrs. Jesus Cesar Ginhawa, to pass the physician licensure exam of Jill Elizabeth Bertis, dulot kan Bertis family. Kahagadan man ni Rosa Tang Lee, ni Joaquin Lee, ni Judy Remelin Lee, as ni Princess Barnuevo, to pass the exam successfully, dulot ni Alvin Junis Larasma, asing kahagadan man ni Shane Habok, nin Sarong Anonymous, ni Jimson Ronald Lee, Rowena Lee, Bianca Luis Lee, asin Cheska Joy Lee, asing kahagadan man ni Ruel and Arlene Dawal Almasco. Siring man po para sa kapahingaloang kan mga minasunod na kalag. Sa gabos na kalag, dulot kan Lauta family, ki Eduardo Sr., ni Bong and Jinga Payaw and family, ki Froilan, ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, ni Shirley, Brandon Joseph Barnes, Roland Bendon, Juan and Gloria, Pilar and Ruben, Sylvia and Antonio, Gihino and Andro Juanito, Miriam and Roland Bendon, dulot kan Asopardo and Cantara family. Ki Angelito, dulot kan Gonzales family. Ki Alfonso, ni Emma Chan and family. Ki Lorenzo and Josepina, ni Lani Domiquel. Ki Virginia and Domingo, Grace and Leonardo, Galo and Delfina, and Sister Mary Gregory, kan Mendoza family. Ki Romulo, kan Colars family. Ki Ricardo, ni Me and Jem. Ki Esperanza, kan Moniz family. Ki Bienvenido, ni Emma Chan. Ki Bernarda, kan SAA Class 59. Ki Julia, kan Casulia family. Ki Nicolas and Rosa, kan Lauta family. Ki Erlinda, ni Elmer Villarasa and family, for the destitute souls, and for the departed loved ones, ni Socorro Diona. Ki Azucena, ni Hazel and Hipolito family. Ki Manuel and Natividad, ki Benamin and Edgar, dulot ni Eddie Andes, asin ki Pedro, kan Bilaro family.
Tagiraray mga tugang ko kay Kristo, Diyos marhay na aga po sa saindo gabos. Ngunyan iyon ikaduang Domingo, kan Paskwa kan pagkabuhay liwat, asin Domingo kan Diyos no ning pagkahera. Diyos maray na aldaw sa indugabos mga tugang. Diyos maray na aldaw man po, Padre. Sa tuya na pong pupunan an Santa Misa, sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An pagkamuot kan Diyos Ama, an biyaya ni Kristong kagurangnan, an balaog kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Atin sa imong Espiritu. Ako untan sa tuya mga kasalan, tanganing magi kitang maninigo sa pagdolot kan misa. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nakakadsi ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang nantang Diyos. Maherak manlugod sa tuan Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tuong kasalan, darahon kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa katulinongan, sa mga tawong karahayan buo. Inoomaw mi ka, rinurokyaw mi ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka, ulikan dakula mong kamurawayan, kagurang na Diyos, adeng langit nun, Diyos amang makakamhan, kagurang na King Bugtong Yesu Kristo, kagurang na Diyos, Cordero kan Diyos, akikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan inaman, kahiraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan inaman, ako aan sa mong pagmahera. Ika na nagtutukaw sa tuo ka nama, kahiraki kami. Kaikasanaan manan, ikasanaan kagurangan, ikasanaan urong kahalangkaw. Yesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo,
sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. O Dios, nindaing sagkod na pagkaherak, na nagpapalaad kan pagtubod kan banwaan, na pinapabanal para sa imo, sa tabang mansana kan Piyesta Pascual, pataluboa ang biyaya na itinao mo, tanganing ang gabos makarurop kan maninigong donong, na huli ka inisinda na hugasan kan tubig nin bunyag, namon dagiraray sa Espiritu, tinubos kan dugo, huli ki Hesu Kristo ang kagurang naniyamo sa imong aki, kaibamong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Amen. Liturhiya kan tataramon. Enot na babasahon. Ang paghirasirasan kan lambang rugaring, iyo ang pagpahiling kan pagkamuot sa kapwa. Iyan ang madadangog niyato sa enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Andakulon na nagtubod, saroan puso asin kalag. Mayo ni saro na nagsasabi, na rugaring niya an anuman na yaon sa iya, kundi ang gabos na pinaparupa kinabangan. Sa dakulang kapangyarihan nagsasaksi ang apostoles sa pagkabuhay liwat, kan kagurangnan na si Jesus. Asin dakulang grasya ang yaon sa inda gabos. Mayo sa inda ni nangangaipo, taan gabos na may sadiring mga daga o mga harong, ipinapabakal iyan, dinadara ang kabaklan, asin ibinubugtak sa pamitaysan kan apostoles. Dangan itinataltag sa lambang saro, tusog sa pangangaipo. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Magpasalamat sa kagurangnan, hulita siya marahayon, tan sa iyang pagkahirak sagkod paman. Magpasalamat sa kagurangnan, ulita siya marahayon, an sa iyang pagkaherak sagkod paman. Magsabi ngunyan ang Israel, sagkod paman ang sa iyang pagkahirak. Magsabi ngunyan ang harong ni Aaron, sagkod paman ang sa iyang pagkahirak. Magsabi ngunyan ayon may pagkatakot sa kagurangnan, sagkod paman ang sa iyang pagkahirak. Magpasalamat sa kagurangnan, ulita siya marahayon, taan sa iyang pagkaherak sagkod paman. Dinaguso akong dinaguso na matumba, alagad ang kagurangnan, tinabangan ako, kusog ko asin awit ang kagurangnan, siya ang nagikong kaligtasan. Kurahaw nin kaugmahan asin kaligtasan, sa mga tuldanin mga suripot, ang tuong kamot kang kagurangnan ng gana. Magpasalamat sa kagurangnan, hulita siya marahayon, taan sa iyang pagkaherak sagkod paman. Ang gapo na isinisikwal kan mga paratugdok, naging pamayo kan sarigan na gapo. Huli ini sa kagurangnan, ngangalasan sa satong mga mata, uyan aldaw na ginibo kan kagurangnan, ikurahaw ta asin ipagugma. Magpasalamat sa kagurangnan, hulita siya marahayon, taan sa iyang pagkaherak sagkod paman. Ikaduwang babasahon. Ang pagtubod ki Jesus na nabuhay liwat, iyo ang saligan niya tong mga Kristiyano. Sa tubig kambunyag kita na iligtas as inabuhay sa katotoohan. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Juan. Namumutan kong mga tugang, ang siisay man na nagtutubod na si Jesus iyo ang Kristo, pinagin aki kan Diyos. Asin ang siisay man na namumuot sa kag-aki, na namumuot man sa pinagin niyang aki. Digdita na aaraman na namumuotan taan mga aki kan Diyos. Pag namumuotan taan Diyos, asin ginigiboan sa iyang mga tugon. Ini ang pagkaamot kan Diyos. Utubon ang sa iyang mga tugon. Ang sa iyang mga tugon bakong magabat.
Hulitaan gabos pinagin aki kan Dios. Kagdaog kan kinaban. Asin ini an panggana na duminaog sa kinaban, an satong pagtubod. Si Isay ang kagdaog kang kinaban. Kung bako ang nagtutubod na si Jesus, iyo an aki kan Diyos. Iyo ini ang uminabot sa tubig asin dugo, si Hesus Kristo. Bako sa tubig sana, kundi sa tubig asin dugo. Ang Espiritu, iyo ang nagsasaksi. Ulit ang Espiritu ang katotoohan. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ipagrukyaw niya to ang Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa saimong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo sosog ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsisinarum na itong enot na aldaw kan simana, natatrangkahan ang mga pintuan kang namumugtakan kan mga disipulos huli sa takot sa mga Hudyo. Uminabot si Jesus na nakatindog sa tahaw asin suminabi, an katuninongan mapa sa Indo. Pakasabi ka ini, ipinahiling niya sa indaan sa iyang mga kamot, asin an hirog. Kaya naugman mga disipulos pakahiling sa kagurangnan. Nagsabi sa inda giraray, an katuninongan mapa sa Indo, siring na ako sinugo ka na kamuman sinusugo ko. Pakasabi ka ini, naghangos siya asin nagsabi sa inda, ako nindo an Espiritu Santo. An kisay man nakasaalan na patawado nindo pinatawad iyan para sa inda. An kisay man na mga kasaalan na dainindo patawadon daiiyan ipinatawad. Si Tomas saro kan 12, itong inaapod na kambal daininda kaiba kan mag-abot si Jesus. Pigpasabihan siya kan ibang mga disipulos na ilingmi ang kagurangnan, alagad nagsabi sa inda, kung dai kumahiling, sa iyang kamot ang tanda kan mga pako, asin ikalaog ang sakong muro sa tanda kan mga pako, asin ikalaog ang sakong kamot sa iyang hirog, day ako matubod. Pakalihis nin 8 aldaw, yaon naman sa laog, ang sa iyang mga disipulos, asin si Tomas, kaiba na ninda. Uminabot si Jesus, bararat ang mga pintuan, tuminindog sa tao asin nagsabi, an katuninongan mapa sa Indo, dangan nagsabi ki Tomas, darahadig diyan sa imong muro, asin hilingaan sa kong mga kamot. Darahadig diyan sa imong kamot, asin suksukan sa sakong hirog, day ka magpakamayong pagtubod, kundi magmaimbod. Nagsimbag si Tomas, o kagurangnan ko, asin Diyos ko. Nagsabi sa iya si Jesus, ulitan na iling mo ako nagtubod ka, paladan ang mga nagtutubod na dai nakakailing. Sa katunayan, dakul pang ibang mga tanda, ang ginibo ni Jesus sa atubang kan sa iyang mga disipulos, mga tanda na daina susurat sa librong ini. Ang mga ini isinurat na nganing magtubod kamo na si Jesus iyo ang Mesiyas, anaki kan Dios, asin sa pagtubod magkaigwa kamo kan buhay sa iyang ngaran. Ang maray na bareta kan kagurangnan. Pag-uumaw sa imo Kristo. Mga tugang halimbawa po, blindfolded ka mo o may piringan sa indong mata, asin sa atubang mo, igwanin sa rong balding dakula. Paano mo daapo maaaraman kung itong baldi sa atubang mo may tubig o dai?
kung dai mo sa nahalion ang blindfold sa mata mo. Paano mo maiisihan kung itong balde pano kitubig or empty or daing laog? Mga tugang, tuluan paagi, tanganing maaraman mo kung may tubig o dai, minsan igwang piringso sa imong mata. An enot, iyo ang pinaka-basic. Dumulo ka sa balde, kaputan mo sa balde, ilaog mo sa imong kamot, o di maaaraman mo baga po kung may tubig o dai. Minsan pa nakapiring ang mata mo, mamamati kan kamot mo baga kung may tubig o dai ang itong balde. Ini pong paaging ini, nanapod ka ini, a experience siya. So this way of acquiring knowledge is called experiencing. We acquire knowledge through first-hand information. We acquire knowledge through our five senses. Iyo yan an enot mga tugang na paagi, takon na kunsain kitang mga tao nagkakaigwanin knowledge sa paggamit akan mga senses. Ang sense of touch, ang sense of sight, smell, asin iba pa. O natata ara mo na ang iba maalsom. O simpre ta, binalo mo na nanamitan mo, kaya ara mo maalsom. O di ba po, nagkakaigwa kita knowledge dahil kan senses ta. Natataara mo na si Father Eric mataba, ay nailing mo na kaya ta nagsisimba ka sa St. John. O di ba sa paagi kan paghiling, nagkaigwa ka ni knowledge. O yun po yan ang enot, experiencing or first-hand information sa paagi kan senses. Ang ikaduwa pong paagi, tanganing maaraman mo na itong balde, may tubig o dai, minsan nakapiring ka, magkuha ka kisarong object na ihulog mo duman sa laog kan balde. Halimbawa, sarong coin, sarong piso, or 10 pesos na coin. Ihulog mo sa balde. Minsan may piring ka, ara mo na may tubig o dai. Tapag hinulog mo sa coin, kung nakadang kaki splash of water, but sabihon may tubig. Pero pag hinulog mo, biglang luminagatak sa irarom kan balde, but sabihon empty. So balde, di ba po? This way of acquiring knowledge is called reasoning. So sa paagi nin simple logic, nagkakaigwa kita ni knowledge. May tanog, na tubig, so automatic, simple logic, may tubig. Naglagatak so piso mo duman sa irarum kan balde, na makusog, na dahi ka nakadang ki-splash of water, but sabihon, daing laog na tubig sa balde. Reasoning sa paagi nin simple logic. Ani katulo na paagi tanganing maaraman mo kon empty or pano kitubig itong balde, maghanap ka kitawong trusted mo, minsan nakapiring ang mata mo, di haputon mo itong amigo mo kung may tubig o dai itong balde. Pag sinabi niyang igwa o igwang tubig, pag sinabi niyang dai, dai. Minsan dahi mo nahiling, dahi mo nakaptan, naaraman mo kung igwang tubig o dai itong balde. Ining ikatulo pong ini, na pag-acquire ni knowledge, anapod po ka ini, believing ang pagtubod. So tulong paagi, experiencing, reasoning, and believing. Iyo yan po ang tulong paagi, na kitang mga tao nagkakaigwa ni knowledge digi sa ibabaw nin kinaban. Mayo ng ibang paagi, iyo talaga yan ang tulo na kung saan nakakaigwa kita nin pagsabot. Now, ani kadua kong hapot, by which way we acquire most of our knowledge, ang kadaklan sa mga naaaraman ta. Sa inhali, sa anong paagi ta naaraman, experiencing, reasoning, or believing? Kung ang simbag po nindo, believing, you are completely correct. Tama ka mo. Ang kadaklan po sa knowledge na igwa kita, dahil nakukuha sa experiencing, dahil nakukuha sa reasoning, kundi sa believing. Halimbawa po, bako kita gabos pinagpala na makatur around the world na. Pero natataara mo na igwang country, halimbawa na inaapod na East Timor,
Dahil ka manakaduman pa, dahil mo pa ininailing, natataara mo na igwa, nabasa mo na kaya. Sinabi kaya kan iba, na igwang arog ka na country. Di ba po? Minsan dahil mo siya nailing, sinabi kaya kan iba, kaya naaraman mo. Natataara mo na sa ibang nasyon, nag-uuran kiyelo during winter, minsan dahil ka pa nakaduman. Well, nabasa mo kaya din, or naistoryahan ka, kan sa imong relative na nakadumana, or nag-i-star sa lugar na may winter, kaya naaraman mo sa istorya kaniba. So believing, gabos kita nag-iriskwela man gayod, dakulong kitang naukudan sa eskwelahan, ninulit na nagbarasa kitang libro, or tinukduan kita kan sa itong mga maestra, dakulo na data, dakulo na information, na bako man first-hand experience na acquire ta, alaga dinulit ta itinukdo sa to kaniba. Sabi po kan mga dalubhasa, mga 80% da po kan aram kan tawo, hali sa believing o sa pagtubod, bako man talaga sa experience ya, bako man talaga sa reasoning. Lalong-lalo na po ang mga bagay sa satuyang pagtubod. Nagtutubod kita kan mga bagay-bagay na pagtutubodan ta bilang mga Kristiyano na nangyari halimbawa ang mga bagay more than 2,000 years ago. Kan si Kristo yaon sa kinaban, dahil pa magkita buruhay. Pero natatapig tuturubodan ta ini. Dahil makita kay first-hand experience, alagad nababasa ta kaya sa banal na kasuratan. Itinukdo sa sato, kan mga paratukdo sa simbahan. Itinukdo kan mga kasalihid ni Kristo, kaya nagtubod kita. Asin naaraman ta. Di ba po? Namumutang ko mga tugang, ang danger sa nadaa po kay ning ikatulo na paagi sa pag-acquire ni knowledge, pag nawawara so tiwala mo, digi sa tawo na nagtataonin information sa imo. O halimbawa baga, aarog kan mag-agom, kung dati ang pigtataram kan agom mo, pigtutubudan mo, pero kang dinaya ka kan agom mo, nagluya so tiwala mo sa imong agom, kaya every time magtaram siya, garipirmi ka ng duda. Mga tugang, natatapig sasabi ko ni sa indungon yan. Ngunyan pong ikaduwang Domingo kan pagkabuhay liwat, ani bang mga Kristiyano pig-aapod na indinda ining Doubting Thomas Sunday, ninulita every second Sunday of Easter, ang satuyang bigbabasang ebanghelyo, manunungod ki Tomas na apostol, na nagduda, asin da itulos nagtubod, nan sa iyang kagurang na nabuhay liwat. Si Tomas po, saro sa 12 apostoles ni Kristo, dati siyang disipulo, and he was chosen to be part of the inner circle ni Jesus. Pirmi siyang kaiba ni Kristo, gabos na mga milagro ni Kristo na iling niya, halos gabos na itinukdo ni Kristo, nadangog niya, nagkaigwa siyang dakulao na pagkamuot kay Kristo. Nagkaigwa siyang dakulao na paglaom, asin pagtitiwala sa iyang kagurangnan. Alagad, kang nangyari sa misteryo Pascual, kang si Kristo pinasakitan, asin nagadanduman sa krus, nagaba-gabos ang ibang ini, nagaba ang mga bagay na ini sa buot ni Tomas. Nawara so sa iyang tiwala, tapaguna niya, so sa iyang kagurangnan, iyon na ang maligtas sa inda, pero nadaog, nagadan. Ito so first impression niya, nawara so sa iyang paglaom, grabe so frustration ni Tomas. Mala nga ni, taninulikan frustrated siya, abo na siyang mag-iba sa mga apostol, kaya nga ni kang nagpahiling si Kristo sa iyang mga apostoles for the first time, dahil ninda kaiba si Tomas. Kan inistoryahan ninda, habo magtubod si Tomas. Sabi ni Tomas, kung dai ko mailing kan sa kong mga mata, dai ko makaputan mismo ang kagurang na nabuhay liwat, dai ako matubod. Habo niya na duman sa believing. Gusto niya na duman sa experiencing, first-hand information, first-hand experience. Ninulitan, nagababaya so sa iyang pagtitiwala. Mga tugang, kang nagpahiling si Kristo,
na kung sa inyao na si Tomas, nakabalik itong grabing kaugmahan niya, nakabalik girari sa iyang pagtitiwala, kaya nga ni sinaud niya ining mga magayono na tataramon, kagurangnan ko, asin Diyos ko. But sabihon, yaon talaga sa iyang pagtubod, na si Jesus bako sa ng ordinaryong kagurangnan o maestro, alagad Diyos para sa sato. Mga tugang, minsan nga ni si Tomas nagduda o nagluya gayon sa iyang pagtitiwala, alagad may mga bagay kitang magayon na mauukudan sa istorya niya. Anenot, ito da apong ginibo na Tomas, magilugod na panalmingan sa satuya gabos. Itong ginibo ni Tomas na nag-detach siya sa mga apostol, na bigla siyang nagbutas, nag-withdraw, dahil tada po inipag-arugon. May mga tao bagang ang tendency, basta may conflict, nag-withdraw. Mag-iwan mag-agom, malaya susaro. O pag may problema sa opisina, babayaan ta, habutang hampangon ang mga problema. May mga tawong ang tendency nagdi-detach, lalong-lalo na pag frustrated or depressed, or nukad ngani, minsan bako kitang mamundo, pag bisihon, dakulon ang preokupasyon, nawawara na tulos sa oras sa pagsimba, nalilingwan ta ng magpangadji, minadetach tulos kita sa mahal na Diyos. Madaliong kitang magbaya, madaliong kitang makalingaw, madaliong kitang maghali. Iyo ini an enot gayod na pagirumdum sa sato. We should never detach ourselves from the Lord. Lalong-lalo na sa panahon na kita nangangaipo, na kita namumundo asin nasa kasakitan, mas lalo na magdulok kita sa iya. Bako na magrayo, mas lalo na magkapot kita sa iya. Ninulita siya ang nagtataonin solusyon sa gabos na problema asin kadipisilan kan buhay. Ani kadua po, si Tomas, totoo, nagduda, alagad saro siyang sinsiro na lalaki. Dahil siya nagpretend o nagsagin-sagin. Kan kinaulay siya kan mga apostol, sinabi niya sa totoo niyang namamati, ay day ako nagtutubod ka iyan. Sagkod na day mailingkan sa kong mata, day ako matubod. Ninulita, frustrated baya siya. Minsan nga ni siring alagad na ilinta so pagiging very sincere ni Tomas. Dahil siya nagsagin-sagin, dahil siya nakisakay sana duman sa ruso kan ibang mga apostol, alagad sinabi niya so sa iyang pagmate. Sinabi niya kung ano ang kadipisilan na namamatian niya. Mga tugang, lugod, magikitang arugman ki Tomas na magkaigwanin sinsirong buot. Ang gabos na pong ginigibot ang karahayan sa kinaban, nagiging magayuno na dolot para sa Diyos kung minagikan sa sinsirong puso. Ninuli kita, pag nagigibo kita kikarahayan, kung bakugikan sa sinsirong puso, bakong magayon sa paghiling kan Diyos. Alagad minsan gura ano kasadit na maray na bagay, kung gikan sa sinsirong buot, magayon na dolot para sa satuyang kagurangnan. Ani katulo mga tugang, kitang mga tao da apo arong ki Juan ay ki Tomas, dapat igwanin inspirasyon sa buhay. Totoo na wara, kuta na so inspirasyon ni Tomas, alagad kang nailing niya giraray si Kristo na nabuhay liwat, nakabalik itong inspirasyon niya. Asin kung riripasuhon po nindo ang buhay ni Tomas after the resurrection, kang nahiling niya giraray ang kagurangnan, na nakabalik giraray itong sa iyang entusiasmo. Idinusay ni Tomas ang bilog niyang sadiri, sagkod sa kagadanan para sa iyang pagtubod. Ano ang daradara niyang kusog? Ang inspirasyon na igwasya, daing iba ang persona kan kagurangnan. Kita mga tugang, igwa mabagay kita mga inspirasyon sa buhay na iyo ang nagtataonin kusog sa sato. Kamu po na may mga pamilya, di ba po ang sa inyong mga aki, ang sa inyong pamilya,
Iyon inspirasyon nindo. Minsan mapagalon magtrabaho, minsan mapagalon ang paghanap buhay, pero padagos nindong ginigibo, ninulita, inspirado ka mo sa indong pamilya. Mga tugang, apwera da apo kan mga bagay sa ibabaw nindaga, dapat ang pinaka-inspirasyon tada apo ang persona kan sa tuyang kagurangnan. Ang pagbabago, ang pagpapatawad, ang paglakaw sa dalanin kabanalan, dipisilon. Pero kung may inspirasyon kita, kung ang persona ni Kristo, iyo ang inspirasyon ta, ang mga dipisil na bagay nagiging magian, asin nagiging posible para sa sato. Sa pagpadagos sa po kan Santa Misa, arangunta ang intercession sa sato ni Santo Tomas. Hagadon ta sa iya, naarog niya, lugod kita man makadusay kan sa diri, para sa pagtubod, para sa kapwa, para sa mahal na Diyos. Sa ngaran ka nama, kan aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Nagtutubod ako. Diyos amang makakamhan, kagibo kang langit asin kang daga, kang gabos na naghihiling asin dai nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namundagi kan sa Ama, bago kang gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos Ama. Huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa sarong mga tao, asinuli sa satong kaligtasan, nagkilig siya kali sa kalangitan. Asin na nilaman, huli ka ni Espiritu Santo, ki Virgen Maria, asina ni tao. Ipinako pa sa krus para sa to, kampanahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkod sa kagadanan, asin ilinubong. Asin ka ni katulong aldaw, nabuhay liwat sosok sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa too kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Ans iyang kahadean, daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaon ni buhay, nagikan sa Ama asin sa aki. Siya kaiba kan Ama asin kan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ng pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad din mga kasalan, asin nagahalat ako, kan pagkabuhay liwat ng mga gadan, asin kambuhay sa maabot na panahon. Amen. Nagsasarig na nama, nagwawaras kan gabos niya tong kahagadan, sararo kitang mamibi sa pagpahayag sa iya, kan sa tuyang mga pangangaipo. An simbag po, kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang pagtubod, padagos na maging mabinunga sa simbahan, ngunya na panahon, asin sa iyang liwanag, magbangraw sa gabos na banwaan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing anuman ang mangyari, dai kita mawaaranin pagtubod sa karahayan nin sa tuyang kapwa. Dawa, masakit mahiling ang karahayan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing, ulikan sa tuyang mga marahay na gibo, ang mga nagduduwa-duwa, magbukas kan sa indang isip, asin makabalik sa indang pagtubod. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang, maranga kan kapangyarihan ni Kristong nabuhay liwat, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nainot na satuya, na tinawan kan tanda nin pagtubod, magkamit nin liwanag, kaugmahan asin katuninungan sa presensya ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Amang makakamahan, warasan sa mo ang pagtubod, tanganing mabuhay kaming pano nin pagsarig, asin makisumaro sa kapwa, sa katuninongan,
asin kaugmahan huli ki Kristong kagurangnan. Amen. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing an sako an sa indong atang. Ako on man kan Diyos na makakamhan. Akoon man lugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot. Para sa kaumawan na sing kamurawayan kan sa iyang ngalan. Para man sa pakinabang niyato, asing kambilog niyang banal na simba. Kagurang na nakikimahera kami na ako on mo ang mga atang kan sa imong banwaan. Tanganing ang mga binago huli kan pagtubod sa imong ngaran, asin kan bunyag, magkamit kan kaugmahan na daing kasagkoran huli ki Kristong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. iitaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakaman na sindaing kasagkoran huli ki Kristo, na samuyang Paskwa idinulot na sakripisyo. Huli sa iya, namumundag ang mga aki nin liwanag para sa buhay na daing kasagkoran, asin nabubuksan ang mga tata kan langit nun nakahadean sa mga maimbod, huli ta tinubos ang samong kagadanan kan sa iyang kagadanan. Asin sa pagkabuhay na liwat, ang gabos na buhay liwat. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugman gabos sa bilog na kinaban, patingani ang mga langit no na bertudes, ang mga angheles na potestades nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan. Ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan. Osana, Osana, sa kaitaasan, Osana, Osana, sa kaitaasan. Paladanan minadigdig, sa ngaran kan kagurangnan. Osana, Osana, sa kaitaasan, Osana, Osana, sa kaitaasan, Osana, Osana, sa kaitaasan. Kagurangnan ni kananggad an banal, burabot nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay. Pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos magkakan ka ini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi pagkuan niya manin kalis, iraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos mag-inom ka ini, tainian kalis kan sa kuyang dugo,
kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo, para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan sa tuyang pagtubod. Pinapahayag sagod na ikapagdatong. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan, pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang simbahan na nakalakop sa bilog na kinaaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Santo Padre na si Francisco, kan sa mong obispo si Joel asin kan gabos na mga padi. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa muyang mga tugang na nagturog sa paglaom kan kaligtasan, asin an gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na inakan Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakadtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, sa iya, sa kaibaniya, asin kan Espiritu Santo, yaon sa imo Diyos na makakamahan, ang gabos na kaumawan asin kamurawayan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magpamibi.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing sa tabang kan sa imong pagkaherak, makalikay kami sa kasalan, mantang kami nagahalat kan pagdatong ni Kristo sa muyang paratubos. Yesu Kristong kagurang-nani ka na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, katuninongan itinatao ko sa Indo, hare pagilingan sa mong kasalan, kundi ang pagtubod kan simbahan. Papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan kita nin katuninongan. Peace be. Uyan kordero kan Diyos, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Ikaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pro-seminaryo. Anatipon niya to sa mga misa kang nakaaging Sabado asin Domingo. Nag-abot po sa 58,876 pesos and 25 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa is 5,351 pesos and 80 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 8,477 pesos and 50 centavos. Steering man, available na po ang 12 inches na imahen ni San Judas Tadeo sa Satuyang Paris Office. Asin maabot mi man po, pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging semana. Anonymous, 2,900, 2,700, and 500, and Jaime Daniel, 300 pesos. Diyos, mabalos po. Mamibi kita. O Diyos na makakamahan itugot mo, namimibi kami na ang pakasabot kan Sakramento Pascual, padagos na magdanay sa samong mga isip, huli kay Kristong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo gabos kan Diyos na makakamahan, Ama, Aki, asin Espiritu Santo, Amen. tapos nan misa, magdanay manlugod kita sa pagkamuot kay Kristo. Salamat sa Diyos.